Santabi godang ma di loloan ni raja na pinasangapan ulaon las ni roha. Digokkon do joujoumuna amangboru. Gabe tulang. Di hami hulahulamuna Sibarani. Nunga dison hami dohot hulahulanami, tulangnami. I ma na marlas ni roha hita di apala tingki on. Anak pe di nasida di boru pe antong torop. Ima tutu. Laos di partingkian on ma tutu. Di naung hupasahat hami nangkin di hamuna amangborunami. Horas pir. Sai pir ma pongki paulu-ulu pansalongan. Pir ma tondi sai luju angka panamatan. Asa pinantikhon bujur di jolo tapian. Manang tu dia pe tutu hela dohot boru. Disi ma nasida dapotan parsaulian. Asa nuaeng pe ala na tahirbok tangan ma hami amangboru. Gabe tulang. Di hamuna parmusiknami. Ala marmula na uli, marmula denggan, denggan hamu ma gondang mula-mula. Gondang sampe-sampe, gondang sibane-bane, asa sampehon hami ulos tu borunami dohot helanami, laos pasahathon angka silas ni roha, laos paduahon ma tu gondang mangalia, jadi pangalia, jadi parbasa. Jadi laos i ma rajanami, molo tung hami pe Horas, horas. Ujungan nai ma tongtong nami. Unang ma molo tio di tu panguatan. Baen hamu ma di hami gondang sitiotio, las podomu ma tu gondang pasahaton. Sahat gabe, sahat horas. Horas, horas, horas. Jadi berbaris ma hita, satabu paramata.